Datta, Sri Guru Datta. Jai Guru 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 Datta, Sri Guru Datta. Shri Ganeshaya Namaha, Shri Saraswatyay Namaha, Shri Padavallabha Narasimha Saraswati, Shri Guru Dattatreya Namaha, Shri Ganapati Satchidananda Sadgurubhyo Namo Namaha. Jai Guru Datta and welcome to Datta Arpanam with your hosts Rishi Nirvan Barup and Ravita Singh. Jai Guru Datta, Swagatam, and thank you for tuning in to Datta Arpanam, a showcase of the life, music, and teachings of His Holiness Paramapujya Shri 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 Ganapati Satchidananda Swamiji of Avadhuta Dattapitam in Mysuru. Today's program begins with the offering of pranams, gratitude, and this invocation prayer at the sacred feet of beloved Sadgurudeva Pujya Shri Swamiji, as this show, possible only through His divine grace, is offered to him. Please join Pujya Shri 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 Datta Vijayananda Tirtha Swamiji now in worship. श्री गणेशाय नमः, श्री सरस्वत्यै नमः, श्रीपादवल्लभ नरसिंह सरस्वती, श्री गुरुदत्तात्रेयाय नमः, श्री गणपति सच्चिदानंद सद्गुरुभ्यो नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः, गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म, तस्मै श्री गुरवे नमः। श्रीभूयुत श्रीहरिचिह्निताभ्याम् अगस्त्यरेखादिभिरञ्चिताभ्याम् निगूढबीजाक्षरमुद्रिताभ्याम् नमो नमः सद्गुरुपादुकाभ्याम्। गणपति गुरुमेकं सच्चिदानन्दरूपं, विबुधनिवहसेव्यं योगमार्गाधिरूढं, शरणमुपगतानामार्तिसङ्घाद्रिवज्रं मम हृदयनिवासं भक्तिनम्रो नमामि, भक्तिनम्रो नमामि। Once again, everyone, Swagatam, and thank you for tuning in to this morning's edition of Datta Arpanam. Today's program is being brought to you through the kind courtesy of Ramlal Educational Institute of number 12 Exchange Lot, Scoover, Valini's Drug Mart Limited of 58 to 60 Sutton Street, San Fernando, Debe Supermart Limited of 182 SS Erin Road, Debe, and Kokay Supermart Limited of 14 Naparima Mayaro Road, San Fernando. Listeners, last Sunday, the Dashavatara series drew to a close on Datta Arpanam.
Though, as the name suggests, only 10 of the Lord's main incarnations form the basis of that sub-series, the contemplation took months, and even then we cannot claim that the study was an extensive one. After all, how can we ever fully cover the greatness and the glories of Lord Sri Hari? The truth is, we cannot. The best we can all do is to repeatedly glorify the Lord, spend as much time as possible praising Him. In one of his Yoga Vasishta discourses earlier this year, Puja Sri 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 Datta Vijayananda Tirtha Swamiji said that the gods have vowed to show up when called. So, when we do Divya Nama Sankirtanam, gods will come. And so everyone, today, on the heels of the recently completed Dashavatara series, there's a very special episode of Datta Arpanam in store for you. While every week you are invited to join in Divya Nama Sankirtanam on the program, today's primary focus will be the bhajans of Parama Puja Sri Swamiji. We encourage you all to please stay tuned in to Datta Arpanam today, and as you join in singing from the heart, feel God's presence make itself known in your heart. Feel Guru's presence make itself known in your heart. Please join Pujya Appaji now as he gets today's Divya Nama Sankirtanam started with a Lord Ganapati bhajan and then a Devi bhajan. व्रातपते प्रमथपते व्रतफलदायक नमोस्तुते व्रातपते प्रमथपते व्रतफलदायक नमोस्तुते व्रातपते प्रमथपते व्रतफलदायक नमोस्तुते व्रातपते प्रमथपते व्रतफलदायक नमोस्तुते भद्रं कर्णै शृणुवामा भद्रं कर्णै शृणुवामा भद्रं कर्णै शृणुवामा भद्रं कर्णै शृणुवामा भद्रं नयनै पश्यामा भद्रं नयनै पश्यामा भद्रं नयनै पश्यामा भद्रं नयनै पश्यामा भद्रं कर्म च करवामा भद्रं कर्म च करवामा भद्रं कर्म च करवामा भद्रं कर्म च करवामा रुद्रात्मज त्वां प्रणमामा रुद्रात्मज त्वां प्रणमामा रुद्रात्मज त्वां प्रणमामा रुद्रात्मज त्वां प्रणमामा व्रातपते प्रमथपते व्रतफलदायक नमोस्तुते व्रातपते प्रमथपते व्रतफलदायक नमोस्तुते कर्ता धर्ता हर्ता त्वं कर्ता धर्ता हर्ता त्वं कर्ता धर्ता हर्ता त्वं कर्ता धर्ता हर्ता त्वं सत्यं ज्ञानं ब्रह्मत्वं सत्यं ज्ञानं ब्रह्मत्वं सत्यं ज्ञानं ब्रह्मत्वं सत्यं ज्ञानं ब्रह्मत्वं नित्यं साक्षादात्मा त्वं नित्यं साक्षादात्मत्वं नित्यं साक्षादात्मा त्वं नित्यं साक्षादात्मत्वं सर्वान् लोकान् पाहि त्वं सर्वान् लोकान् पाहि त्वं सर्वान् लोकान् पाहि त्वं सर्वान् लोकान् पाहि त्वं व्रातपते प्रमथपते व्रतफलदायक
వ్రతపతే ప్రమతపతే వ్రతఫలదాయక నమోస్తుతే వాగ్మయ చిన్మయ నాదమయ వాగ్మయ చిన్మయ నాదమయ వాగ్మయ చిన్మయ నాదమయ వాగ్మయ చిన్మయ నాదమయ నిగమాగమమయ బ్రహ్మమయ నిగమాగమమయ బ్రహ్మమయ నిగమాగమమయ బ్రహ్మమయ నిగమాగమమయ బ్రహ్మమయ సప్తస్వరమయ శాస్త్రమయ సప్తస్వరమయ శాస్త్రమయ సప్తస్వరమయ శాస్త్రమయ సప్తస్వరమయ శాస్త్రమయ సచ్చిదానంద నందమయ సచ్చిదానందానందమయ సచ్చిదానంద నందమయ సచ్చిదానందానందమయ వ్రాతపతే ప్రమథపదే వ్రతఫలదాయక నమోస్తుతే వ్రాతపతే ప్రమతపతే వ్రతఫలదాయక నమోస్తుతే వ్రాతపదే ప్రమథపదే వ్రతఫలదాయక నమోస్తుతే వ్రతఫలదాయక నమోస్తుతే వ్రతఫలదాయక నమోస్తుతే मानसमन्दिरवासिनि भासय विशालकोमलकान्तिम् मदालसे शिवसुन्दरि वर्धय निजात्मभावनकिरणम् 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 परशिवदयिते विकासभरिते नानाजीवाकारे परशिवदयिते विकासभरिते नानाजीवाकारे अवगति मुदिते अनन्यविदिते अचले अमले देवी अवगति मुदिते अनन्यविदिते अचले अमले देवी
मानसमन्दिरवासिनि भासय विशालकोमलकान्तिम् मदालसे शिवसुन्दरि वर्धय निजात्मभावनकिरणम् मानसमन्दिरवासिनि भासय विशालकोमलकान्तिम् मदालसे शिवसुन्दरि वर्धय निजात्मभावनकिरणम् विलससि बहुधा सुयोगशरणं बुद्धेर्वाचां पारे विलससि बहुधा सुयोगशरणं बुद्धेर्वाचां पारे परमपि मधुरे सुभक्तिरुचिरे शरणौ वरणीयासि परमपि मधुरे सुभक्तिरुचिरे शरणौ वरणीयासि मानसमन्दिरवासिनि भासय विशालकोमलकान्तिम् मदालसे शिवसुन्दरि वर्धय निजात्मभावनकिरणम् मानसमन्दिरवासिनि भासय विशालकोमलकान्तिम् मदालसे शिवसुन्दरि वर्धय निजात्मभावनकिरणम् सुललितहृदये सदैव सदये नूनं त्वं मे माता सुललितहृदये सदैव सदये नूनं त्वं मे माता गुरुवररूपे सरससंलापे भवती सच्चिदानन्दा गुरुवररूपे सरससंलापे भवती सच्चिदानन्दा मानसमन्दिरवासिनि भासय विशालकोमलकान्तिम् मदालसे शिवसुन्दरि वर्धय निजात्मभावनकिरणम् मानसमन्दिरवासिनि भासय विशालकोमलकान्तिम् मदालसे शिवसुन्दरि वर्धय निजात्मभावनकिरणम् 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 May Lord Ganapati, may Mother Goddess shine in the temple of our minds. May they shine as a ray or a beacon of self-realization, helping us all to achieve the purpose of this human life. You are tuned in to Datta Arpanam. Thank you for tuning in to today's offering, which is coming to you on 103.1 FM through the grace of Parama Pujya Shri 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 Ganapati Satchidananda Swamiji, and thanks to the sponsorship by Ramlal Educational Institute, Debe Supermart Limited, Valini's Drug Mart Limited, and Kokie Supermart Limited. You have often heard on Datta Arpanam that Parama Pujya Sri Swamiji has said that Nama Sankirtana is the surest way to liberation in the age of Kali. How smoothly he is paving the way to liberation or moksha when he gifts us with bhajans like the two bhajans you just heard. And this comes as no surprise. For who is Pujya Sri Swamiji? He is the Avadhuta of Lord Dattatreya, Lord Datta.
And what does that word Datta mean? It means gift. Lord Datta not only gifted himself to the world in the present-day form of Parama Pujya Shri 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 Ganapati Satchidananda Swamiji, but as Pujya Shri Swamiji, Lord Datta continues to gift us the gifts which are most beneficial to us, the gifts which we need the most. He continues to gift us with the tools and the support we need to use this lifetime to advance spiritually. To such a giving Lord and Master, what can we possibly give? Listeners, all we can give are our love, our devotion, and our sincere efforts to put His gifts to good use. So let us do that right now as we put the gift of Vedanta in the form of song to good use. Please join once again in Nama Sankirtanam. Please open the Bhajanmala app or website to Bhajan ID number 177 and join in offering this beautiful bhajan to the divine feet of the Adi Guru, Lord Dattatreya. Digambara, Digambara, Jaya Guru Datta Digambara. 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 Digambara, Jaya Guru Datta Digambara. Hari Guru Datta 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 Digambara, Jaya Guru Datta Digambara. Digambara, Digambara, Jaya Guru Datta Digambara. Digambara, ಅನುದಿನ ನಿನ್ನಯ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡುವೆ ನನ್ನಯ ವ್ಯಥೆಯನ್ನು ದೂರ ಮಾಡು. ಅನುದಿನ ನಿನ್ನಯ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡುವೆ ನನ್ನಯ ವ್ಯಥೆಯನ್ನು ದೂರ ಮಾಡು. ಅನುದಿನ ನಿನ್ನಯ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡುವೆ ನನ್ನಯ ವ್ಯಥೆಯನ್ನು ದೂರ ಮಾಡು. ದಿಗಂಬರ ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ. ದಿಗಂಬರ ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ. ರಘುವರ ರಾಮ ದತ್ತನು ನೀನೆ, ಶ್ರೀಗರಿ ರಾಧಾ ಕೃಷ್ಣನು ನೀನೆ. ರಘುವರ ರಾಮ ದತ್ತನು ನೀನೆ, ಹರೇ ರಾಮ ದತ್ತನು ನೀನೆ, ಶ್ರೀಗರಿ ದತ್ತ ದತ್ತ. ದಿಗಂಬರ ದಿಗಂಬರ ದಿಗಂಬರ. ರಘುವರ ರಾಮ ದತ್ತನು ನೀನೆ, ಶ್ರೀಗರಿ ರಾಧಾ ಕೃಷ್ಣನು ನೀನೆ. ರಘುವರ ರಾಮ ದತ್ತನು ನೀನೆ, ಶ್ರೀಗರಿ ರಾಧಾ ಕೃಷ್ಣನು ನೀನೆ. ದಿಗಂಬರ ದಿಗಂಬರ ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ. ದಿಗಂಬರ ಗಣಗಾಪುರದ ದತ್ತನು ನೀನೆ, ದತ್ತ ದತ್ತ. ಗಣಗಾಪುರದ ದತ್ತನು ನೀನೆ, ಪೀಠಾಪುರದ ಶಕ್ತಿಯೂ ನೀನೆ. ಗಣಗಾಪುರದ ದತ್ತನು ನೀನೆ, ಪೀಠ
ಪೀಠಾಪುರದ ಶಕ್ತಿಯು ನೀನೆ ದಾರಕಾಪುರದ ದತ್ತನು ನೀನೆ ಪೀಠಾಪುರದ ಶಕ್ತಿಯು ನೀನೆ ದಿಗಂಬರ ದಿಗಂಬರ ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ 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 ಅನಘಾಮಾತೆಯ ಯೋಗವು ನೀನೇ ದತ್ತ ದತ್ತ ಅನಘಾಮಾತೆಯ ಯೋಗವು ನೀನೆ ಅಷ್ಟಸಿದ್ಧಿಯ ಕೊಡುವನು ನೀನೆ ಅನಘಾಮಾತೆಯ ಯೋಗವು ನೀನೆ ಅಷ್ಟಸಿದ್ಧಿಯ ಕೊಡುವನು ನೀನೆ ದಿಗಂಬರ ದಿಗಂಬರ ಅವಧೂತ ಹರಿಹರ ಬ್ರಹ್ಮನು ನೀನೆ ಸಚ್ಚಿದಾನಂದ ಗಣಪತಿ ನೀನೆ ಅವಧೂತ ಹರಿಹರ ಬ್ರಹ್ಮನು ನೀನೆ ಸಚ್ಚಿದಾನಂದ ಗಣಪತಿ ನೀನೆ ದಿಗಂಬರ ದಿಗಂಬರ ಹರೇ ಹರೇ ದಿಗಂಬರ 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 ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ ಹೇ ದಿಗಂಬರ ದಿಗಂಬರ ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ ಹೇ ಜಯ ಗುರು ದಿಗಂಬರ ಹೇ ಜಯ ಗುರು ಜಯ ಗುರು ಜಯ ಗುರು ಜಯ ಜಯ ಗುರು ಜಯ ಗುರು ಜಯ ಗುರು ದಿಗಂಬರ ದಿಗಂಬರ ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ ಹೇ ದಿಗಂಬರ ದಿಗಂಬರ ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ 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 ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ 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 ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ ಹೇ ದಿಗಂಬರ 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 ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ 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 ದಿಗಂಬರ ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರ ಜಯ ಗುರು ದತ್ತ ದಿಗಂಬರನು. What a bhajan! You were just listening to Vedanta Putta Song by Parama Pujya Shri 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 Ganapati Satchidananda Swamiji, the present-day Avadhuta of Lord Dattatreya. Thank you for tuning in to Datta Arpanam, which is coming to you on 103.1 FM this morning through the grace of Pujya Shri Swamiji, and thanks to the sponsorship by Valini's Drug Mart Limited, Ramlal Educational Institute, Debe Supermart Limited, and Kokie Supermart Limited. As promised at the start of today's program, today's episode of Datta Arpanam will focus on the supremely uplifting seva known as Divya Nama Sankirtanam. So now, without further ado, let us sing the glories of the Lord. Whatever name we choose to ascribe to him, he is that one supreme divinity. He takes on many forms for our benefit, yet he is also formless. Listeners, remember what you heard at the start of today's program. The gods have vowed to come when called. So let your hearts call out now. Let your hearts use your voices to call out to the Lord as we worship him now in several of his divine forms. Dishi dishi stam vasasi vivo vasa vasa me krudi shivavo. Dishi dishi sam vasasi vivo vasa vasa me krudi shivavo. Giri giri garjasi puri puri nrutyasi girishara he pura garvo. Giri giri garjasi puri puri nrutyasi girishara he pura garvo. Dishi dishi sam vasasi vivo
वस वस मे हृदि शिव वो दिशि दिशि सं वससि विभो वस वस मे हृदि शिव भो गिरि गिरि गर्जसि पूरि पूरि नृत्यसि गिरिशर हे पुरहर भो गिरि गिरि गर्जसि पूरि पूरि नृत्यसि गिरिशर हे पुरहर भो दिशि दिशि सं वससि विभो वस वस मे हृदि शिव भो अंधत्वं हे अंधकहारि हर हर मे अन्धत्वं हे अन्धकहारि हर हर मे त्रिशमुच्चान्द्रा दिशमे स्वामी शुभमति वितरण विषमच्चान्द्रा दिशमे स्वामी शुभगति वितरण माता तातो देवी देवो प्रविलसता माता तातो देवी देवो प्रविलसता मम दृक्चक्रे मम धीमार्गे प्रविमल गुणयुजि मम दृक्चक्रे मम धीमार्गे प्रविमल गुणयुजे दिशि दिशि सं वससि विभो वस वस मे हृदि शिव भो गिरि गिरि गर्जसि पूरि पूरि यसि गिरिशरणे पुरहर भो तीव्राद्योगाद्वस्ताघन्तं कुरु कुरु माम् तीव्राद्योगाध्वस्ताहन्तं कुरु कुरु माम् विशदे ज्ञाने त्वतमे चित्तं रत्नमपि कुरु कुरु विषयज्ञाने त्वमे चित्तं रतमपि कुरु कुरु विशदे ज्ञाने विशदे ज्ञाने त्वतमे चित्तं रतमपि कुरु कुरु विशदे ज्ञाने त्वतमे चित्तं रतमपि कुरु कुरु विषयज्ञाने त्वमे चित्तं रतमपि कुरु कुरु शूलाग्रते लग्नं भावात् कुरु कुरु माम् शूलाग्रे लग्नं भावात् कुरु कुरु माम् त्रिगुणातीतं समयातीतं विरचय विरचय त्रिगुणातीतं समयातीतं विरचय विरचय दिशि दिशि सं वससि विभो वस वस मे हृदि शिव भो गिरि गिरि गर्जसि पूरि पूरि नृत्यसि गिरिशर हे पुरहर भो कालातीता त्वं वै मारो हरसि जगत् कालातीता त्वं वै मारो हरसि जगत् तनु सौन्दर्ये ननु मारस्त्वं सुमधुर रुचिदर सौन्दर्ये मन्वारस्त्वं सुमधुर रुचिकर मारान् मारो जयन्दोळ रसि द्विधा मारान् मारो जयन्दोळ रसिद्विधा सततं सत्त्वं सच्चिदानन्दं हृदि माम जय जय सततं सत्त्वं सच्चिदानन्दो हृदि मम जय जय दिशि दिशि सं वससि विभो वस वस मे हृदि शिव भो दिशि दिशि सं वससि विभो वस वस मे हृदि शिव भो
गर्जसि गिरिशरहे पुरहरहो गिरि गिरि गर्जसि पूरी पूरी नृत्यसि गिरिशरहे पुरहरहो गिरि गिरि गर्जसि पूरी पूरी नृत्यसि गिरिशरहे पुरहरहो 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 రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే చూడవే గరి వేడవే మది పాడవే మనసా చూడవే హరి వేడవే మది పాడవే మనసా రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే చూడవే గరి వేడవే మది పాడవే మనసా చూడవే హరి వేడవే మది పాడవే మనసా పాలకడలి పొంగు మీర పాము పాన్పు వరలు వాని పాలకడలి పొంగు మీర పాము పాన్పు వరలు వాని మేల్మి నీల జీమూతపు మేని ఛాయ వెలుగువాని దేవి నీల జీవోదపు మేని ఛాయ వెలుగువాని చూడవేలనే మనస వేడవేలనే చూడవేలనే మనసా వేడవేలనే చూడవేలనే మనస వేడవేలనే చూడవేలనే మనసా వేడవేలనే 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 రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే చూడవే గరి వేడవే మది పాడవే మనసా చూడవే హరి వేడవే మది పాడవే మనసా భద్రాచల సానువులను భూమిలో కొలువుండువాని భద్రాచల సానువులను భూమిలో కొలువుండువాని భూమిజాదేవి అంకమందు మెరయు మురియువాని భూమిజాదేవి అంకమందు మెరయు మురియువాని చూడవేలనే మనస వేడవేలనే చూడవేలనే మనసా వేడవేలనే చూడవేలనే మనస వేడవేలనే చూడవేలనే మనసా వేడవేలనే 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 రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే చూడవే గరి వేడవే మది పాడవే మనసా చూడవే హరి వేడవే మది పాడవే మనసా నాలుగు చేతులందు నరయ శంఖ చక్ర చాప బాణ నాలుగు చేతులందు నరయ శంఖ చక్ర చాప బాణ వర్గదీప్తి
వాని భర్గ పుష్టి గుప్పువాని వర్గకీర్తి ఒప్పువాని వర్గ పుష్టి ఒప్పువాని చూడవేలనే మనస వేడవేలనే చూడవేలనే మనస వేడవేలనే చూడవేలనే మనస వేడవేలనే చూడవేలనే మనస వేడవేలనే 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 రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే చూడవే గరి వేడవే మతి పాడవే మనసా చూడవే హరి వేడవే మది పాడవే మనసా సౌమిత్రియు చెంతనుండు సార సాక్ష విభవముండు సౌమిత్రియు చందనుండు సార సాక్ష విభవముండు రఘురాముని శ్రీరాముని సచ్చిదానంద ఘన రూపిణి రఘురాముని శ్రీరాముని సచ్చిదానంద ఘన రూపిణి చూడవేలనే మనస వేడవేలనే చూడవేలనే మనస వేడవేలనే చూడవేలనే మనస వేడవేలనే చూడవేలనే మనస వేడవేలనే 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 రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే రాముని రఘురాముని శ్రీరాముని గణవే చూడవే గరి వేడవే మతి పాడవే మనసా చూడవే హరి వేడవే మది పాడవే మనసా చూడవే గరి వేడవే మతి పాడవే మనసా చూడవే హరి వేడవే మది పాడవే మనసా మురుగా మురుగా ముత్తు కుమారనే నెడువేరనే మురుగా మురుగా ముత్తు కుమారనే మయ్యరి వరవెను వేరనే మురుగా మురుగా ముత్తు కుమారనే మయ్యరి వరవెను వేరనే మురుగా మురుగా ముత్తు కుమారనే మయ్యరి వరవెను వేరనే మయ్యరి వరవెను వేరనే ముత్తు కుమారనే మయ్యరి వరవెను వేరనే మురుగా మురుగా వల్లి మణాలనే మురుగా మురుగా మల్లి మణాలనే మురుగా మురుగా వల్లి మణాలనే முருகா முருகா வள்ளி மணாளனே ரெண்டு ஒரு குறையெல்லாம் தீர்ப்பவனே வேண்டுவோர் குறையெல்லாம் தீர்ப்பவனே வேண்டு ஒரு குறையெல்லாம் தீர்ப்பவனே வேண்டுவோர் குறையெல்லாம் தீர்ப்பவனே முருகா முருகா முத்து குமாரனே மயிலேறி வர வேண்டும் வேலனே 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 முருகா முருகா முக்கண்ண மைந்தனே முருகா முருகா முக்கண்ண மைந்தனே
முக்கண்ண மைந்தனே முருகா முருகா முக்கண்ண மைந்தனே முனிவர போற்றும் குணசீலனே முனிவர் போற்றும் குணசீலனே முனிவர போற்றும் குணசீலனே முனிவர் போற்றும் குணசீலனே முருகா முருகா முத்துக்குமாரனே மையேறி வர வேண்டும் வேலனே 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 முருகா முருகா செந்தில் வெலவனே முருகா முருகா செந்தில் வேலவனே முருகா முருகா செந்தில் வெலவனே முருகா முருகா செந்தில் வேலவனே ஷண்முகனே சச்சிதானந்தனே சண்முகனே சச்சிதானந்தனே ஷண்முகனே சச்சிதானந்தனே சண்முகனே சச்சிதானந்தனே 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 முருகா முத்துக்குமாரன் மையேறி வர வேண்டும் வேலனே முருகா முருகா முத்துக்குமாரனே மையேறி வர வேண்டும் வேலனே மயில் ஏறி வர வேண்டும் வேலனே மயில் ஏறி வர வேண்டும் வேலனே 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 ಹನುಮಂತ ಬಲವಂತ ಚಲವಂತ ಯಶವಂತ ಗುಣವಂತ ಮಹಸಂತ ಜಯವಂತ ಶುಭಚಿಂತ ಹನುಮಂತ ಬಲವಂತ ಚಲವಂತ ಯಶವಂತ ಗುಣವಂತ ಮಹಸಂತ ಜಯವಂತ ಶುಭಚಿಂತ ಹನುಮಂತ ಚಲವಂತ ಗುಣವಂತ ಜಯವಂತ ಹನುಮಂತ ಚಲವಂತ ಗುಣವಂತ ಜಯವಂತ ಬ್ರಹ್ಮ ತೇಜ ಕಪಿರಾಜ ಸುರಭಾಜ ರಾಮ ಪೂಜ ಬ್ರಹ್ಮ ತೇಜ ಕಪಿರಾಜ ಸುರಭಾಜ ರಾಮ ಪೂಜ ದುಷ್ಟನಾಶ ಭಕ್ತವಶ ವಿಶ್ವೇಶ ರಾಮೇಶ ದುಷ್ಟನಾಶ ಭಕ್ತವಶ ವಿಶ್ವೇಶ ರಾಮೇಶ ಮಗವೀರ ರಣಧೀರ ಗಂಭೀರ ಮಹಶೂರ ಮಗವೀರ ರಣಧೀರ ಗಂಭೀರ ಮಹಶೂರ ಶುಭಸಾರ ದುಃಖ ದೂರ ಗುಣಧೀರ ಕರುಣಾಕರ ಶುಭಸಾರ ದುಃಖ ದೂರ ಗುಣಧೀರ ಕರುಣಾಕರ ಹನುಮಂತ
ಬಲವಂತ ಗುಣವಂತ ಜಯವಂತ ಹನುಮಂತ ಚಲವಂತ ಗುಣವಂತ ಜಯವಂತ ಪಂಚಾನನ ಸಂಧಾನನ ಗಂಧಮಾದನ ಕಿರಣಾನಾನ ಪಂಚಾನನ ಸಂಧಾನನ ಗಂಧಮಾದನ ಕಿರಣಾನಾನ ವಿಶ್ವರೂಪ ವಿರೂಪಾಕ್ಷ ಉಷ್ಟ್ರವಾಘನ ಧ್ಯಾನ ನಿರತ ವಿಶ್ವರೂಪ ವಿರೂಪಾಕ್ಷ ಉಷ್ಟ್ರವಾಘನ ಧ್ಯಾನ ನಿರತ ಅಂಜಾನಂದ ಆನಂದ ವಾಯುಕಂದ ದೇವ ವಂದ್ಯ ಅಂಜಾನಂದ ಆನಂದ ವಾಯುಕಂದ ದೇವ ವಂದ್ಯ ಅಭಯಾನಂದ ಸೇತು ಬಂದ ರಾಮಾನಂದ ಸಚ್ಚಿದಾನಂದ ಅಭಯಾನಂದ ಸೇತು ಬಂದ ರಾಮಾನಂದ ಸಚ್ಚಿದಾನಂದ ಹನುಮಂತ ಬಲವಂತ ಚಲವಂತ ಯಶವಂತ ಗುಣವಂತ ಮಹಸಂತ ಜಯವಂತ ಶುಭಚಿಂತ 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 ಹನುಮಂತ ಬಲವಂತ ಚಲವಂತ ಯಶವಂತ ಗುಣವಂತ ಮಹಸಂತ ಜಯವಂತ ಶುಭಚಿಂತ. And with that, everyone, we begin to wrap up today's episode of Datta Arpanam. Pranams and gratitude are offered at the divine feet of beloved Sadgurudeva, Parama Pujya Shri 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 Ganapati Satchidananda Swamiji and Pujya Shri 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 Datta Vijayananda Tirtha Swamiji, without whose teachings, compassion, love, guidance and music, this program would not exist. Pranams to you, Puja Appaji and Sri Swamiji. Kindly forgive any errors which may have been committed in preparing or in sharing today's episode of Datta Arpanam, and please guide us to avoid such errors in the future. Special thanks are extended to the staff at 103.1 FM and to the sponsors of Datta Arpanam, Valini's Drug Mart Limited, Ramlal Educational Institute, Debe Supermart Limited and Kokie Supermart Limited. And of course, dear listener, an extra special thank you is extended to you for sharing this devotional hour with us. If you would like to listen to today's program again, check out the Datta Arpanam Facebook page, where by tomorrow night, the YouTube link for today's episode will be shared. Once again, everyone, thank you for tuning in today. You are invited to please tune in to 103.1 FM again next Sunday at 6 a.m. Atlantic Standard Time for another episode of Datta Arpanam, a showcase of the life, music and teachings of His Holiness Parama Pujya Shri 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 Ganapati Satchidananda Swamiji. Jai Guru Datta. Shri Guru Datta. Harihi Om Tat Sat. Jai Guru Datta. Time is precious. Put every moment to good use. You can earn back wealth, but a moment lost now is lost forever. We are busy eating, working, earning money and sleeping. Learn to do better things with time. Spend every moment like it is the greatest gift from God. Jai Guru Datta. ಒಂದು ಪಾದ ಸೇರಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಿತು ಪಾದ ಸೇರಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಿ ಕಸವ ಸೇರಿತು ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಹೂವು ಒಂದು ಪಾದ
ಜಲದ ಗನಿಯು ತನುವು ನೆನೆಸಿ ತರಣಿ ಸೇರಿತು ಜಲದ ಗನಿಯು ತನುವು ನೆನೆಸಿ ತರಣಿ ಸೇರಿತು ಧರಣಿ ಸೇರಿ ಇಂಗಿ ಹೋಯಿತು ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ತೂವು ಒಂದು ಪಾದ ಸೇರಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಿತು ಪಾದ ಸೇರಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಿ ಕಸವ ಸೇರಿತು ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಗೋವು ಒಂದು ಕಸವ ತಿಂದು ರಸವ ಕೊಟ್ಟಿತು ಗೋವು ಒಂದು ಕಸವ ತಿಂದು ರಸವ ಕೊಟ್ಟಿತು ರಸವ ಕೊಟ್ಟು ತನುವ ನೀಗಿತು ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಹೂವು ಒಂದು ಪಾದ ಸೇರಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಿತು ಪಾದ ಸೇರಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಿ ಕಸವ ಸೇರಿತು ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ವೃಕ್ಷವೊಂದು ಫಲವ ಕೊಟ್ಟು ಹಸಿವು ನೀಗಿತು ವೃಕ್ಷವೊಂದು ಫಲವ ಕೊಟ್ಟು ಹಸಿವು ನೀಗಿತು ಹಸಿವು ನೀರಿ ನೆರಳ ಕೊಟ್ಟು ನೆಲಕ್ಕೆ ಸೇರಿತು ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಹೂವು ಒಂದು ಪಾದ ಸೇರಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಿತು ಪಾದ ಸೇರಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಿ ಕಸವ ಸೇರಿತು ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ನ್ಯಾಯ ನೀತಿ ಧರ್ಮಪಾಲ ನ್ಯಾಯ ನೀತಿ ಧರ್ಮಪಾಲ ದತ್ತ ಗುರು ನುಡಿಯ ಕೇಳಿ ನ್ಯಾಯ ನೀತಿ ಧರ್ಮಪಾಲ ದತ್ತ ಗುರು ನುಡಿಯ ಕೇಳಿ ನ್ಯಾಯ ನೀತಿ ಧರ್ಮಪಾಲ ದತ್ತ ಗುರು ನುಡಿಯ ಕೇಳಿ ಬುದ್ಧಿ ಬಾರದೋ ನಮಗೆ ಬುದ್ಧಿ ಬಾರದೋ ಬುದ್ಧಿ ಬಾರದೋ ನಮಗೆ ಬುದ್ಧಿ ಬಾರದೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಹೂವು ಒಂದು ಪಾದ ಸೇರಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಿತು ಪಾದ ಸೇರಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಿ ಕಸವ ಸೇರಿತು ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಇದೆನಿತು ನ್ಯಾಯವೋ ಓಂ ಶಾಂತಿ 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 ಹರಿ ಓಂ ತತ್ಸತ್